Thick Nemana Thalamba Kerak Marol Chama Thadnaso Nakuning Katuna Lam Lafau, Pangbangam Loridaba, Tazabulam Labadi, Apang Bagi Machatniko. Akang Bamina, Namukiam Naramani Hibase, Nasana Kango. Mamai be Masakina, Nasaidagi, Aray Bakonti Putuklaga, Haitaribado, Maso do Makumli, in Kalakpagi Honaba, Equina Kaliba, Achumani Sadana. Imasule Sarak Nina Tron. Equigi Matamse, Imakan Tolagalakro. Adugan Ushibada, Animawang, Aray later. Halangang Kainabra. Hey, Madudine, Nupaduna Hagadaba Hainine. Tamliban Hay Adupau, Toke Tawamake, Adupana Tamliba, Nangni Nakera Kunbasingi, Machagum the ne, Awangwa Kalangano. Tasingna, Kanabahibadu Tarak Labra, Don Suma Pukninu Shiraktuna, Congeling Nakumi. Hayuranga, a Sigiwa said tie. In how could Bakak the mirror? Moikak the Chak Sabra. Moikak the Mapisetra. Mihe Bangantani, Karia Kabilege. Maduga Dailari. Ima, Matung the Dugiwahido, Amuhanas Hagan. Lies away, Monahuina so like the Natakra. Sakido, Amuktab Taragli. Lies the Amadi Monana, Tuanday Karakara Hanbasida. Mamana bi oina tinarabaso, Managum the Loine Kangi. Awat apa ying biraga, adobo wapam dumadi tamlaga, amarom dairi. Tinaba Makoina Makoi oire. Nang the Kaliba Wakaldogiwani, Aina Harise. Migi inakunbo officer duda, Nang the Irang Torido ay pamde. Mana bachakami namani. Mana banapang tiuko, Ariamada, Leman Gano Punsido. Ngang na Saki Magi Sem Komlayon Bada, Hegek Puba Bekto, Paikalaga Tokre. Tongzinda, Managa Sutaini. Amadu Sukaurudre, Hypetang Ying Lamlaga, Tonginak Jangi. Makuna Konuna, Purak Pahelneto, Nakana Tamkraga, Pamung the Pamtaragli. 19th century Digina Sativi, Sakibe Masina, Kari Moirame. Tonu Suktuna Lerambada Hanglakpani. Amadusu makutna kadanga melaga kumi. Pawk the mina mayami matamse. Darobat hoingi office ta pamba clock nupi amagi mamado sakhiga komlayo minabani. Miwa yang ngangnara Pawk za sadam tamnaraga. Manado thangnai fa fagatuna hairei. Chen krodudi. Love the migi meeting changa pai simaktabu lasting oiroi dongni. Hay the Hiragana, I know the Tinjang Bagumba. As Waybayaga the Basukanasiba Nupana Marol Ama Mam Yambani Imana Marol Ama Miwangang Baliptabani, a Warabazanico Sakina Miwangang Nabadu Pari Nuti Atudangaiko, Darabasina Kalishina Gainuba Mana Pamsaba Mile Habasimadi can Pam Darabani Adubu Mido Canano Sini. Nang ni haibagi ingit sulete. Kara amulu na hairakpaduda toni hina mathasana sordo tamna honthei. Wakal nobagi hongnaba nungsiba khakta khanba oibana hairei somthangnana. Khangde ai sahitya marol ama kalliba. Magi kabi waring do ai loksin mangamde. Yamna marong leiba mini. Marong leiba sa loina ba yamna wai. Nganado doi. Tinariba singdo, Marong later Bakanabu Yongi, Luina Labane, Luina. Taxi son Maman Mayawaduda, Don Masado, Hapeting Kalaga, Monada Yingi. Atailari, Nang na Kuri Sinakana. Maya Maraktagi, Amadi Kuri Habakangi, Kanano Kang the Bewani. Daboy dinateko. Manado, no me Howard Gray. Table at Tamiba, Don Gilaric Singado, Makuna Tak Tinglaga, Isayama, Sursu Naidunangali. Nushigi may di may hori, Tamoy di tinari, Adubu lining sagay tinadabana, Pantung yoramday, Kaina may salang kidra. Sengpata bo oibana ton loksin pamkhangda pisumdo khajik suklam laga wado amada oni
Nangbu soron ba nungai tiga ina yam haikibado kamay dorage. Doctor na bu yingladi hekta fare haiduni. Doctor na bu soklaba sati balay na so China khul onkri China khul. Nathandaro lai sabu kadai lihoge. Mana sari ba mathaduda monagi mari makong samnadaba wado changdabana thaiduna mo hanglakpani. Amadu sawari do thaidok phom ama lairabada masadu hut laithoklaga tongi pakhum pinaba semsai. Nasamdu kupsalu sana. Imu ngangbana samdu ubada mamtopta phamoriba mayamdi yenghobado nangbu ikaidra haibani. Migi mayum oibana laiza sawninglo sumarai tawrudre. Adubu machindu tum thoklaga saurang phi kuplibado khare hena mu kupsili. Tanjadu maktada makhoina phamliba adomda Nandaras Eskol Sana punna changai. Maku manemgi usop Barton katlurabaso Laize yaurakani haibadi sanana khallude. Adum oinamak mamagi nakana famlaga leiramlabada taramna kawi. Mayoknaba sofada phamtharaga. Icha sana su yauraklidana udaba bonthokna kuire. Laizana harau khumge haiduna chimbal kanglakpa ubada thabana machagi khudang ado tapna paisile. Kana uhanda mana khumge haibagum loina na tapna sukhumi. Hoi Jimsi, magi intangi matamsu nongmanni watliba yumda mathana leihobado nungaitadana. Thaban naishilaga khumbado sanana pathatlaga iting-tingna khumi maithongdi adumak nokli. Hoida ichana lakpabo kari kai haigi miga leitabasida aidi sida bu leihaninglabani. Nang yamung hanso America da yamna nungaikre. Nata ibi madusune Chahi amada noma khaktang lai yumsida. Makha taraktre maduda loishinkre warido mairaba budi palamde kari maramgi laisiki maphamda mairaba budi palamdriba. Haifet khanjana kiba oirabaso laise hena khanjiludre. Ngasai lakpaga aruba wari watai di tawkhrabani. Nupisingdudi wari hek lepkhibaga Yaskul Nandaras anigi warida mayamsu yausilakle. Tana Nandarasna sanada mo ansilai. Sarkargi waridi thoidokpa leitedane temema. Sanado noklaga harau khumi. Matam amada laikhiba asawba pumnama mangkhrabagum. Sarkar haibaduni nanda. Nupina phamyam chawrabanina problem su hekta lakpa jani. Aikhoisune phanna kannadi honabani. Nandado yaton uhandana nokfet ka tawri. Wari makha tarakpo ina Yaskul na tapna samtharai khaudem laga ingna tapna. Haina busu leibani. Achumba haibado mami samkhraba lam. Namthak tawraga nampuda hingba lam. Chinthiba singsina phamena phamba lam. Naku singna leingakliba. Pukchel singba luchingba ama phawba mainam paiduna thibada phangdraba. Thazaba haibado masa panduna Langzaw kwak olaga paikraba. Adugumlaba makhalgi lamduni Manipur sana leibak hainaribase. Kari mot lainanda. Aroiba wahido Nandaras ta onsilaga hangbani. Khumde maso nokpatamak noki hauzikso. Yaskul si watoi nangangde. Adubu ngang thorakpa matamda huttu nanganglakpada sanaso kuina wari saningde. Maram masuna upai thiba oina laizada onsinduna hairui. Laisa ahal marak sidek chan hainaram laroi. Chalo lakta sukiramani. Yumse yamna semdoklabani. Kuina chatlagane higing thu utro isasidi. Wahaidu tabada thaba machaba lona khamgi khanna laisa ye khudangdo lamloi. Adubu nangkidre. Laisan hagot kibana hankre. Masu ahal maraktuda bibula churabani. Maram masina hoi haiduna ta thorakli. Thongzil wangba heklan baga mamittu otlagi yenglui. Kanano ama thibagum. Leiramgadra khanna khongthangduga loinana room parig leiba domda lakpani. Chatna mamittu otuna yenglinge nakandagi khonjel amana hairei. Kanano nang thirisuna. Khangprek khangna yenglakpani.
Robert na leplam omada laisa mihuldu khara phathai. Adubu ma Robert ta sauri. Saurang chatpa mohokre. Pakum supirang mi yathangum. Namthang na sabada tu na ingona korokano taning de. Ngang na chatli bado Robert sumomo nok tu na inay. Adu loy na tham kisine. Nang na thiba mi do kanano hayo ne. Piba ngamra yenge ba. Masaw ngang masari si nuksibra. Aina hozi tok haiziladi ayas ka sok chatkidana chahi ahum hogoloy. Pai singdo tapna madi murmum sonbo oibana Robert na sing na tadrabani. Karino hangbagi mahutta khongka khwasi yang khatlanga magi mangda gangam chatliba nupido gi lambi thali. Ngaiko sira chango. Ruma magi mamang lepani. Mangak indu na hairibado laijasu ka duda hapet yenglaga hangi. Kanagi kano siba yumni kaini chawai chawadana. Kadu da chango haikibado changbagi mami urak chabada Robert laisi khudang do tap pairaga manang lomna chingi. Kari sukhalu balaite aduk luna loinarakpa oibana. Kadu gi manung hek yawmuga Robert laisi gi makutto phathadok laga hairei. Mapulai chingi sidune kaino ran baya buhralusi. Ngang na bedroom gi nakanda lairiki rek ama laiba domda changsinkre. Laijaso kadu gi akoibado koina yenglaga Robert laiba domda tamna changsili. Wasu ngagli magi thokpa. Mi lainaba kadi mali. Adubu ahingba mi ma laiba kadi mande. Wall se color natana painting na chingma matusu thete. Furniture singsi nattaba ahing mapanbi laina chingba so amata leite. As o boring chuba room. Karamba dhatu na saba mina laiba kano siba. CD cassette unglaga thaba ariba music player duda pakthaduna karino ma yenglamlaga Robert to play do satnamlaga pakhumbirei. Kanabu oini hage mai mamlaba mairaba kova dhatu na saba nupam leibadogini. Lakidaba kuirabanina nangdi khangamaroi. Ngang na Robert to atopa cassette khara yenglaga laikre. Adobu laisading hak leplaga lei. Akoibado phalap sa yengi. Magi oiba wakhal amada tauringi. Akoibadudagi tapna tarai. Thabal lakta pukri mapalda chariba charang moiso awa ipom iwairi. Ningsing halanu yari nungshiwari kayado. Kaihobiranu yari kaina mesa thamoida. Isai do makha taba nang haudre Robert na changsilaga muthatkre. Sakta mana set songa sutaine. Rasi kangida mairabai bungo. Wahiduna takpadi mairabana isai do tarami haibani. Mayek tune khonjel dune machi le mangamdrabaso laisa wakhalda moon soli mathanda. Yamungna yamna pamjaba bene. Yamna toina sutabani. Yamna toina susakbani. Ahingidama. Ahing tumdama mo kisakibani. Ahingidama. Ahi khaktaginama. Pumnama honglabaso masimadi honglamjiko. Robert na kukapi tek kaplakpada laisa gyan lai. Mapulay chingi sida kaino pambu yingzo. Aidi siwin purani. Si haiduna makutta pairiba the koigi album do cassette to haipet thangal laga uli. Kadomdagi nungsino laisa khangsaw ninglaktuna nakan na thamliba lairik ama lauraga Robert ki pambomda pangphoda phuzili. Machinsu lepte ngangiba. Huranba aduk chawraga hurali do ikai draw. Yambungine thamo. Yambung miyam pamjabani. Nang nangamlibo migi thamoi su thugaine. Imana biduna tok nungsijaraga nang na pausari na draw. Nang dusiro kadai yambungine piro. Sorry bani tawrido amaso ihande yansinare. Laisana phubado Robert laiduna chenbasu tawde. Makhutna haifet khanduna khangi nokladuna. Cassette tumullaga laisana tumin laikibadada hairi. Angang mana irinjana laik laisu padana leigini haidana. Nupagalum khatana tawrido nangbo karino haibanida. Khara maching lakpa numit amadane. Kedongniba nang kedongge haibano. Ha nang naikhoida kedong ngamdoringe. Hut onsilaga mamit omanawo tawrakpada Robert so laisaba nongminok mi yenglaga soli. Kisa daw ngamoida.
Nupaduda paini yinglamlaga thokige tawbani. Adubu mi changlakpagi sahum ama fangkibaduda Robert na laisigi khudangdo faduna rek marumda haife chingsili. Maramdi mairabagi tungda Linda inaraklido mano hobana haira ina sampikna. Labda romansingsi langano. Wahaiduda maso marum amadagi yinglui changakliba aniduda. Thengna halai kaigino yambo lai katpaga loina loikre aidi ngasai na lakjarabani yamung leramdabado kayam nungaite khangra. Linda na tanaraga nganglibado mairabatai mahusagum duty halaklaga tawpham thokpa apron do mafam amada yansinabo anei pakhum dipiri. Surgery achoba malai khangina tro. Imasi da hairanga promotion order tho andabi yare. Yambo nang ya wa male kopi se maura. Icham jaba magi matawdo nungsi machalgum mairabusuli thoraklaga nomi khumi. Wana banida semurano. Ai nya pothangi makhada langi se ai korokano kada kanam changalakano hayuko. Leithokta namu chatkibaduda Linda tanaduna makhatari. Yamungi de dungaktani nongmata wari sabasu phangde lohongbasu yai hairanga nongmata lohongbagi wari sade kari pamisu haide ai manusidabasu male ai sibo yam phatrabrane yamba mairaba nongla i waiduda Linda da yinglaga pakhum pigi haiduna chimbang kanglakpani nakalda karigumba ama kaibagi khonjel tarakpada makhoi anima yam thuna yingi maikeiduna Robert na romancing si hairaga angsidi ko sana kese siso singju sare daroise anidugi matau ubada tamthiba mangla nangla de lulura mali mahakti makutta pakiba kese dukoido makhada thadaduna pungai kairamle gyan tarakpada mairaba Linda ani punna mabu yinglamba ubada ithak thakatkre pakhatpoi thakatpoi makhada phamtharanga akaiba macheto khomjin nabo naragle matawdo mairaba pakhana chansilai adubu nakda leplamba Robert na hankre laizagi makhutto phaba hankre sokani ne sana nang sibu kamai ngangne migi romancing mada tuk thina ngaw bong de nang su tawning lagana ai yek taw wai duni se machi leng de lepamo ai mi korake ko akhoi khomjin bheroi laisabu tapna chingkhal amlaga kadadagi thoki tawi chana mairabada onsilaga hairami agang sinaramu tolamo likli machet amu paikini ko chingni ningai oiba matongni masigi Robert haiba nupasina tokthorokpa khudingma amuksu nungsi mit ingni yengbagum tawi amukna makhoi mayamna kezana thamjabi machana magumna loine wakhang ya khalamlaga tungna tatu lepliba Linda da onsila imerama coffee se makai daine Linda mangakto ta nomi matawda nupado noklaga awam semo nangi coffee do thaklaga wabu phawrengi nokche wahai do Linda do adubu tumpak leplibi laisada michi amuk tangdi yenglami kuina sulai tharamdre mafamduda Linda da yenglama mit ingdo laisada amuk tarakli nupido di mabu yenglakte akaiba machet singaduda tumin yenglaga leiri khutapiro hairakli do tai adubu laisa makhutu machi lengde matawda mairabasu hena nakna changsilaklaga laisagi makhutto tapna paiduna yengli I khasiktang thoklamle sokrama mali thasadana adubu kupthana uramle nupa manadi asokpado yenglaga sorda amuktang hondoi mairaba pocketagi angauba rumal do puthoklaga khutuda tapni epsinbi adubu nanghongdi mikup amata chontharamda laisa topa makhut amana yeliba rumando paiduna laktana langki thamoida thangsaunu yalamlaga asokpa machasida rumani laga phagadra saungna hayakpani adubu irenjana khumai ngayakti matawdo angakpa poktabagum thamoiba rumalna yetpa yabrane angawi nangbo wasunga kano kaubasu korokano nupi atopada asin nokpa yamungina sakta ahingingde mana panglang zabani
Nupado karisu haide, saubagi matausu ude. Madagi mohutta pasadu hina nakna chaksila I hairaga. Phina kuppa yaudaba laisagi masam kharado irenzana khongatlaga narumda tapni epsinbi. Nasamasu sibo kaino sana. Kapoi maida luklubaga chapme maneda. Kuirakle adumna naksina kinaba. Kuire manaktagi labkiba. Nongmataso manakta lakkidabani. Thamoi pandabagi mahausa. Oina jabagu maso paithoklaga khumi. Aikhoiding oxinabini. Samga machu sangbi lamenbi. Aduna natro yamungna ibu mirairamido. Jaza ngangbase hosibok tokti ko nangse. Yambo. Haune. On katuna kauruba nuksinadong khumlai. Mahusagi mahdogum. Hongliba haibabu mityeng khaktamang ngaire. Nungsibi amagum yengkidre. Adubu anam kanbi madi ngasiso hanglai. Taraw ba misnana mairabada yenglaga. Chahi hongi mamangda hangkiba wahangdo. Ay mikup khuding hangkini. Holiba sorsina leptri pao. Aigi mitsina nangbu uri pao. Ngasiso hangi ambo. Nangna ibu mirairambagi maram sa kaino. Aibu yamungda lankibrane. Pakhum leite ngasiso. Mangonda haiba mata natabagum onatay na mamato uli. Laizagi asopa makuto makumaku pakliba ido magi kubido na tapna nanthokpi. Chakhaya machingse. Lai matamo. Laiza ngauna yingli mairabada. Nupado so laizagi makuto tapna thadoklaga makokta kupliba fiduna mana mo nauna kupsaladuna semjinbi makaso tarakli tapna. Aisina luhonggadoraba nupa. Aduga nangna Aikhoy mayamna khwaidagi hena nungsiba. Mayamna luna tawzaba. Thawai makka manaba ichantombi sana. Khwaidagi hena su nungsiba. Amukso mawu machangum khanbangum ngangliba. Nupa makhoygi thamoi sibo karamba mingsena sabado. Hakchinna yenglabaso handoktuna yenglabaso yengliba aigi saktam natana. Nangi oiba nunggi sakpamdi uba haibado ngamdaba. Adugumlaba thamoy amadi pali mahakso. Machangumna khali hairabadi kaurabra adungagi wari singado. Karigumba kaukrabadi madubo kauba ngamlabadi tasingna ahing mami nati mahakado. Tanjaduda mi kawgani chatkiba Robert ta changli. Makuta phone ama pairaduna Robert ubada laisada naksilama masado khanglab to imairaba. Amukso wahang oyawri. Nachangum khalaga nakaringi chamthokpa ngamdabana. Video call da kananguma amaga wari saduna lakpado laisigi nakta prapap changsilaga phone thangsilaga uli. Nangna fani setpa yeningi amte ngansise. Tawrakliba matawduda laisa tingak-tingakni. Pink machuda mayang lang changba phanektune icham chamba phuret angauba kok yaungna kuptuna yetliba angauba phi. Imong ngangba samlangduso kuchung panbi mangonadi aduki matik pakchari. Mama ibi mana thinbirakpa chandol asangbadu maga video call gi line da lariba boidi mitpham hongge mangamdre. Miyamna thoidok hendokna sakhangnaraba basketball player ni. Achoba tournament ama leibana mikupsida yawa fangdabani. Mana mangduna leibada ubada laizana khanglonglori. Kayno noi tawrisiba? Aina phanek setpasi namana pokpade uzadriba. Chatlom tana saksingdo yeningde. Phone oin tawro nasa athibada ulano. Boidu nokthorakle. Robert suya hegatpa yauri. Adubu mairabadi laisa Robert anina chakhai biramlaba. Magi lairik rekto tapna semjilli. Loina da ahumda wari makha tari. Yeningdaba athiba sakse. Nang punsiga yung thilso nongdangsu yengadongni. Training tawjasano haidana torokpani bemo. Kuidrabani aine thorakpaga luong thodongni. Laisado wahaiduda mamilaw thorakle. Chumi boiga makhoi anisi ahalsingna luhongani haiduna hek phagi tawduna laklabani. Adobe mikuptada laisa wakhalama lai. Lena ningba poi. Thamoi panaba saduna mukliba nupadogi mangda lenagi khanda Robert tai phone do takmunli. Kaya walige sasa thoro
Prabam ta lohong seba mina halaloi sada boy Robert to khangpre khangi poni mada nate line da lariba boy phawba khangba yawi adubu makhoina khanglibado laisigi wahidu da nate akangbu unana thingmina balaitana leimaida kelakpagum reki paring amada leiramba larik singaduna sabtra amada pudru kentharapadu-dani laisa sutari adubu tasinadaba saraga boyda yenglaga noksili Robin haifet onduna yenglubada Meira bahatu ato thongzil tamna thokibadu ui Coffee puduna changlakpalinda so chakleplaga Yambong coffee thongzina thainabane nido adubu Meira ba coffee duda michina fo yenglamda Lindabu thairaga khonglei thuna thokri Wangangdana tawriba magi saptradu khangmana laisa wakhalda marololi Kanana chekhe mathatba kanana la iwang malanba Yengiko imit se pena